Catrin Southall ydw I, a dyma beth ydw i'n gwisgo heddiw. Rwy'n cantores ac yn hoffi sgwennu caneuon ac yn gigo'n aml, felly mae dillad yn bwysig iawn i fi mwyn dangos fy nghymeriad i. Heddiw rwy'n gwisgo sgrt PVC, mae'n eitha dramatic, mae net o dan hefyd. Rwy wastad yn gwisgo net o dan sgyrti fi achos mae'n neud nhw'n edrych yn fawr. Rwy'n cael fy ysbrydoliaeth am yngwisgo i fi o ffilmiau o'r 1950au. Rwy'n hoffi Elizabeth Taylor a Audrey Hepburn. Mae'r top yma yn un o fy ffefrynnau achos mae'n lliwgar ac mae defnydd yn debyg i sidan, felly mae'n teimlo'n dda ar y croen. Gweles i'r sgidiau yma yn Marks and Spencer's yng Nghaerdydd. Rwy ddim fel arfer yn siopo yn Marks and Spencer's, ond cerddais i heibio'r adron sgidiau. A o'n i'n lico'r blodau yn yr esgid yma. Mae lot o liwiau gwahanol ynddo nhw, sy'n meddwl allai wisgo nhw gyda lot o wisgoedd gwahanol. Yn hoff siopa i yw Lunacy Boutique, a maen nhw'n Port Talbot, a hefyd mae gyda nhw safle ar y we nawr, a Dress Me Perfect sydd yng Nghaerdydd. A y reswm fi'n hoffi'r siopau yma yw maen nhw'n deall ymlasu a maen nhw'n ffonio fi fyny neu yn anfon neges ato i os mae rhywbeth yn dod i mewn fyswn i'n hoffi, sy'n lyflu. Cwpaned o de gyda lemon yw e, gyda brioche bach. Ges i'r mwclis yma yn siop bach yn Tenerife. Oedd y menyw yn y siop yn neud tai doliau. So oedd hi'n neud bod y dodrefn bach i fynd yn y tŷ dol. A dyna lle ges i'r mwclis yma. Mae'r cluslysau yma, maen nhw'n eitha gwahanol achos mae gyda nhw print pop art arnyn nhw. Rwy'n hoffi siopo lot ar y we a ges i rhein off safle o'r enw Etsy. Mae lot o bethau gwahanol ar y safle Etsy gan bobl sy'n cychwyn eu busnesau eu hunan ar y we. Siopau bach gyda pethau gwahanol iawn. So rwy'n hoffi mynd fyna i brynu lot o ffrociau gwahanol, cluslysau a gemau. Mae siop ar y we yn lot... Mae lot mwy o ddewis i gael, achos weithiau allai fynd mas i'r stryd fawr a mynd adre heb dim. Ond ar y we, mae wastad opsiwn o brynu rhywbeth. Beth rwy'n gwisgo heddi, byswn i'n gwisgo mas yn y dydd. Hefyd falle tymau bach ar lwyfan, ond bach yn fwy, so rwy'n cymryd cam ymhellach ar lwyfan, fel bod fi yn teimlo fel fy mod i'n gymeriad ac yn wahanol i beth byswn i'n wisgo dydd i ddydd. Catrin Southall ydw i, a dyma beth ydw i'n gwisgo heddiw.